Ah, mi si vede? Sia io che... Ti si vede un po' tutto. Ah, ok. No, no, ma sì, si vede. Ah. No, no. Che bello, Roberto, che tu dici. Dai. No, non aveva male, proprio. Oddio, no. Non lo so, non lo so. Non lo so, io non seguo tanto, vedremo. Sì, ho visto. Non so. Dai, raga, andiamo a vedere. Bravo! Ragazzi, Sì.